الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد بن عبد الله ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalaye añáre kemfot solodde hálot loiyóre kessú hotá hoibálla buliyóre onorár samne házir goijjé. فأقول بالله التوفيق. أولا، Allah subhanahu wa taalaye Kuran Córifor mazé hoódde, وقرن في بيوتكن, ar tuáñra nizor góror mazé thóri táko, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, tuáñra beforda no táikko, zengila niki agor zobanar manúic ókkole, jahiliyotor zobanar manúic ókkole beforda goittó, beforda tákito, engila tuáñra beforda no táikko. Allama Naimuddin Muradabadi rahmatullahi alai e ayate mubarakar tahátor mazé tafsire Khazainul Irfanor mazé hoódde, agor zobanar manúicottú murad, yáni jahiliyotottú murad óilde kobole Islam. Islam aibar agor zobanar mazé maiyafuain ókkole beforda tákito, beforda goríto. E zobanar maiyafuain ókkole góttun neelito de hoós sára beforda goríyore, táke maincóre ítar cúndorre ezahár gorí fare, maincóre ítar cúndorre dahái fare. Gair morotfuaindóre ítarar gaáre daháibálla buliyóre ítara beforda gottó bairito. Otóba ítara eén hoor finto ze hoor finónor harone ítarar gaa furafuri no dhákaito. Afsús, ehón soledde zobanar mazé, jahiliyotor zobanar mazé zengila beforda gorí soillíl, engila añárar muhayamor mazé, kemfor mazé yó beforda goríyore maiyafuain ókkol solafira goré. Yakinan añárálla buli zoruri de, sahabaye keram ókkolor zobanar mazé zengila forda foros accíl, ehóno engila foros asé, añárattú engila foros óiyanore mani solonnan zoruri. Kemfor mazé NGO ókkole, bibinno doronor NGO ókkole futbol kélar tim banar nam diyóre musolmanor maiyafuain ókkolor imanoré nosto gorí felar, imanoré borbad de felar. Befordogi goríyore maiyafuaindóre bol kélabar torgib der. Tolla buli añí ói maiyafuaindór maa baforé dó báiyoré hoiyúm, ze maiyafuar bafoddó maa bafoddó báiye nizor zérfare futbol kélabolla buliyóre, bol kélabolla buliyóre NGOr hátor mazé tulí dór. Wallahi, háliya kiyamotor maçor mazé tuáñra Allar sámnettún ekdom hári no faribá, tuáñralla buliyóre jahannami kafi óibo e maiyafua íbar usile. Yar fore añára sai, sahabaye keram ókkolor maiyafuain ókkole, Allar nobir azwaje mutahharat ókkole keéngoríyore forda goittó, yián añára sai. Ekbar Ummul Muminin Hazrat Sayyidatuna Sauda radiyallahu ta'ala anhattún fusár gora giyé de, onottún ki óiye, one Allar nobir baki azwaje mutahharator dhoilla hóz oddó umra kiyólla no goró? Ettór mazé Hazrat Sauda radiyallahu ta'ala anhaye hoódde, añí hóz oddó umra gorí loiyí, zeéñttela niki añár Rob Allah subhanahu wa ta'alaye górottún no neelibálla buliyóre, góror mazé thóri tákibálla buliyóre hókum diyé, eéñttela Allar kosom, añí moot foijjonto górottún baáre no neeli, no neeliyum. Rawiye hoódde, Allar kosom, Hazrat Sauda radiyallahu ta'ala anha góror dorwazattún baáre no neele, yahá tok ke Hazrat Sauda radiyallahu ta'ala anhar janaza góror mazé foriyóre górottún elai. Dui lombor mazé óilde, añára eén uggwá maiyafua, zibá Allar nobi janabe Rasule Karim sallallahu alaihi wasallamor holizar thukura, zibár nam Hazrat Fatematuz Zahra radiyallahu ta'ala anha, zibá Hazrat Ali karramallahu wajhahur bibi. Hazrat Fatemaye nizor zamaire mootor cómor mazé wosiyot gorédde, "Ó Hasan Husainor baf, añí moronor baade añáre dofon diba de ratiya. Táke añár janazar mazé manúic aiyé de iíne añáre dekíyore añí ki muthá náki leça yían ót gorí no fare fán." Tin lombor mazé óilde Hazrat Ummul Muminin Hazrat Sayyidatuna Umme Salma radiyallahu ta'ala anhaye hoódde, zettór mazé Kuran Córifor mazé e ayate mubaraka ibá nazil óiye, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Zettór mazé niki Allah subhanahu wa ta'ala e ayat ibá nazil goijjé, ayat ibá mazé ki hoór? Ai nobi, tuñí hoói do tuáñr bibiyaindóre, tuáñr zérfaindóre, ar mumin ókkolor maiyafuaindóre hoói do, ítara ítarar matá hoórore ek hissá ítarar mukór mazé dhalibálla buliyóre, mukóre gíri loibálla buliyóre hoó. Zeéñtte niki ayat ibá nazil óiye, Hazrat Sauda, Ummul Muminin Hazrat Salma radiyallahu ta'ala anhaye hoódde, edin lota Ansari maiyafuain ókkole hala matá hoór matár digottún elito, ítarare matár digottún elile duróttun dekíle engila lagitó ya, ítarar matár uore hawa boi táikke fán gorí lagitó. Sahabaye keram ókkolor bibiyainde zodi, Allar nobir bibiyainde zodi engila forda gorí faitté óile, aziya añárar maa boinainde kiyá forda gorí no fare? Háliya kiyamotor maçor mazé Allar sámne tuáñra ekdom mari no faribá. Futbol kéla hoódde yián ekkán háram hás. Bol kéla hoódde yían ekkán háram ham. Yíanolla bóli ore tuáñra nizor imanoré borbad gorí félor. NGO, bibinno doronor Kiristan ókkole kemfor mazé beca beci ham ókkol gorér, zinor harone musolmanor imanoré ítara ki gorí félaiye, borbad gorí félaiye. Añárar hodún buzdil báiyain zine no buzí ore nizor zerfuaindóre bol kélaibolla bóli ore NGOr hátor mazé tuli der, tuáñra honótte ari no faribá. Tuáñra honótte ari no faribá. Allah subhanahu wa taalar dóra beci sokto dóra. Cómo asé ehóno, onora firi aizongói. Uggúa maiyafua, zettót mazé niki maiyafua íbattún háizor thaim óibo, háiz óibar cómo óibo, eéñtte íbattún forda gorónnan foros ói zaibo. Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé zodi sáhaba keram ókkole engilla forda gorónor harone Allah taala ítarar loi razi ói giyói, ítara yó Allar loi razi ói giyói. Añára tuáñra ehón fitnar zobanar mazé aiyóre iman basannan muckil ói giyói goi, en cómor mazé yó onora buzdili goríyore nizor imanoré nosto gorí félor, borbad gorí félor. Allah subhanahu wa taalar hañsé dua gorí, Allah taala zaáte fura Rohingya koumoré hedayot de, sóiyi buz dan goré, onora yó nize nize huciyar óibolla bóli ore cesta goríba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.